Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. God bless you. My lovely fans, Juju Ekwensu have a target. Juju Ekwensu have a serious target. You see this cloth wey e go borrow, wey e dey sell, e go soon fall. But before e fall, she have a target. Many things wey our ear don hear, many, many things wey our ear don hear. Wonder shall never end. May Edochie is in England. Hey, Ogini, Ogini, Ogini. I keep on asking Ogini o, because, like, let me understand something. This woman from Jamaica to London, from London to Canada, from Canada to Mexico, from Mexico to Germany, from Germany to France to, ah, hey. May Edochie, you sef Zubuanike o. Zubuanike. Ye yo do kolometus. Juju Ekwensu is doing competition. There are people you don't do competition with. There are people bigger than you. Know your class and your level. Pray to be like them. Pray to get to where they are. But don't do competition. There is two different things. Oh God, let me reach where that person don reach. And competition. Competition will never allow Juju Ekwensu to be where she want to be. Competition will not let Juju Ekwensu to know her real self. She don't even know what she want to do. She go just because of jealousy and competition, go open cloth, go borrow cloth dey sell online. Wonder shall never end o. May Edochie video wey she post say she dey obodo na London don bring another kasala come outside again. Hey! When we thought we've seen it all, when we thought we've heard it all, May Edochie posted say something is coming up. Oh, he come show us the video yesterday. Hey! Juju Ekwensu see that video. Juju Ekwensu no sleep throughout the night. She no sleep. If una see the plans of Juju Ekwensu, na wow. I don't even understand how people support this woman. Una dey try o. I raise bombo for una. Walai talai, una dey try. As una take dey support this woman. Hey! Juju Ekwensu saw May Edochie video. She said, "This is her target. This is her target." You see am? Na this business wey she dey do so, na she fit dey travel out, dey travel all over everywhere. According to Juju Ekwensu, she say she don't need all these Nigeria seller buyers. All these Nigeria buyers that will be pricing 15,000, 20,000, 25,000, how much last? Ekwensu romance Mami Water say May Edochie no dey use Nigeria vendors take dey sell her things. He say na obodo oyibo people na she dey use. Even sef oyibo people don join. Hey! Her life don finish. What was she doing when she no start this business? How come May Edochie dey ahead of her? Why did she not even think about this in the first place? You can never think about it because ideas come with grace. Your hands are too dirty. Even if that grace wan come your way, the time wey God for even take give you that grace, you use am take dey do bad. Dey plan as you wan take kpai May Edochie enemy children. You kpai Kambilichukwu, you were not satisfied. You were coming for Kai. You were coming. You continue to dey do evil. You dey attack everybody wey dey talk of May Edochie dey go for their dream. No May Nation wey you no attack. No May Nation. You know say I know you finish. Na people wey no know you now dey laugh. Me, I know you finish. Anybody wey dey support May Edochie wey never dream see Juju Ekwensu, you are spiritually weak. She visit everybody. When people were selling, you dey fly. Day never dark, you don fly. You don go mission. You dey plan as you wan take attack everybody. while the grace of God was passing by. Now you are crying. Oh, I'm the one that's supposed to be in May Edochie position. Who dash monkey? Who dash you? Hey, hey. So after Juju Ekwensu saw May Edochie video, say May Edochie dey London. They say na so Juju Ekwensu put hand for head. Hey! Again. Again. Don't tell her this is truth, oh. Don't tell her. She want to believe it's AI. They say na pikin say, "Mama, no be AI." Na Juju Ekwensu, na be my pikin tell her say, "Mama, no be AI." Na May Edochie you just dey see for London so. The woman just dey obodo na London dey enjoy. Hi, mama, mama, you no try at all. That is what the daughter told her. Say you no try. Juju Ekwensu say she know what to do. You see all these are fans wey bend leg go one corner. Juju Ekwensu say you see all these are fans wey bend leg go one corner. Wey dem dey call, dey tell am say 15,000, 20,000, 30,000, how much last? He say he no go just dey answer there again. He say those ones wey do obodo oyibo now he wan come dey draw attention now. If she post the video, she dey say, "If you live in diaspora, if you live in diaspora," he say na that one he go dey talk. He say she never talk and go, she never talk and well. He say, "Joy, imagine if she come get like client wey dem dey buy for her hand for diaspora, then dem come invite am. She too go come travel go obodo oyibo. Aye, she go come still go that same obodo oyibo wey May Edochie dey go. Ah ah, na so May Edochie take start am na. She was selling. They started giving her invitation. She come start to dey go obodo oyibo. Ah, she too, she can do it." Now she say na obodo oyibo people now wan concentrate on. When I told you people that she don't know how to market anything, the only thing that is good for Juju Ekwensu is lay egg. Just continue to dey born. Tell you, you may give you belle, make you continue to dey born. No be all those spiritual belle wey you dey carry come and pregnant. You go say you pregnant, the next thing we no know as belle go. All those your spiritual children wey you dey born. Tell you, you may you give you belle, make you born physical children. That is the only thing you are good at. Laying of egg. That is the only thing you are good at. You see other thing, remove hand. You don't even know how to do marketing. How you want to advertise product? Everybody love the red gown. Everybody, is it love the red gown or are they buying it? They say Juju Ekwensu is not herself. Oh. She's not herself. After May Edochie posted this video, she said this is too much. This whole thing is too much. Na diaspora na e wan face now. E no need una for Nigeria. Oh. All those una Nigeria, una dey come dey price. He say na people wey do obodo oyibo so that e go be like May Edochie. People wey do obodo oyibo, he say see May Edochie now don get white people wey dem dey buy her products. He say that is her goal. Jealousy. My people, before I go into the full details, let me welcome you to my wonderful and amazing channel. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my YouTube channel, Mero True Life Story. God bless you as you do so. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all massively in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, they say na this May Edochie obodo na London, na Juju Ekwensu dey on top. Na this one dey kpai am now. Na diaspora clients na e say dey fine. So if you live in diaspora, if you live in diaspora, you want to wear red and see yourself in Mami Water Kingdom. Oh yeah, go buy o. Go buy. Una know who they be. Person no dey tell una. Una know who they be. Go buy red cloth, make you go see yourself for where you no expect. You know, this world, a lot of people look at it with physical eye because wickedness are too much. Juju Ekwensu cloth wey dey sell na mission she dey o. Juju Ekwensu is on a mission. If you like it, you take it. If you don't like it, it is your own cup of tea o. Go buy. But time will come when you go go one select church, because everybody will say, "No, I no dey go select church." When problem hook them, they go go select. The time when problem go come, when una wey go buy Ekwensu Romasi Mami Water cloth go end up for select, una go remember Mero True Life Story. Mission. Mami Water no get wetin dem dey sell for free. Everything they do, they must put their juju join am. They must put juju. They like to initiate. Juju Ekwensu, all this thing wey they say is on a mission. She's on a mission. On a mission. Now e say na obodo oyibo people. Now e wan sell am give. Make una for come carry am go obodo oyibo. Anybody wey from diaspora go buy now, you know see am say they go put something for inside that cloth go give that person. Have you ever heard May Edochie, since when she dey do this business, don come beg her fans say make una come sponsor am go obodo oyibo? Una don ever hear that woman? Na she dey even dey surprise us with the different tickets wey she dey buy take dey go obodo oyibo. Before we know wetin dey happen, May Edochie is in London. Before we know wetin dey happen, May Edochie is in America. Na so we dey hear this story. But see Desperado, Juju Austin, jealousy want to kpai her. All her dream now na obodo oyibo. Once she just see May Edochie do one thing, na she wan do. If Juju Ekwensu is that intelligent, she wouldn't have go into this kind of business. She would have looked for something else. But this thing wey she do so make you all know that she's in competition with herself. Side chick, they are always in competition. The wife wey dem dey follow dey do competition, all those ones don move on o. They no even send them. But then their mind no dey ever reach ground. Na May Edochie London video wey Juju Ekwensu see now, e say na diaspora people now e wan follow do business. Just know if you are in diaspora, you go buy cloth. You will be their slave if your head no strong. If you wear cloth finish, you go change to their mugu. You go be yo-yo-yo part 2 for their hand. Until you come carry Juju Ekwensu, you no go even remember children wey you put for inside house. They say a word is enough for a wise. This woman is on a mission. Jealousy, jealousy, na im dey worry Juju Ekwensu, jealousy. Na im dey worry Juju Ekwensu. She want to be like May Edochie. Na diaspora people, na she say she wan come dey sell cloth for. Hey, wonder shall never end when we thought we've seen it all. So na because of May Edochie now you open cloth. Because of May Edochie. She want to go to obodo oyibo. She want to be traveling round like May Edochie. She want to be in midst of oyibo people. She want to do everything that May Edochie is doing. You see what jealousy will cause Juju Ekwensu. And Juju Ekwensu can never ever excel in this business. It's not a curse. It's karma. She goes nowhere. You cannot bring people down and expect God to lift you. If you, may I remove God because you no even know God, and expect her juju to lift her up. That juju wey she dey serve, na e go first scatter Juju Ekwensu. The juju wey she herself dey serve, na e go first kpai am. Leave your comments in the comment section. God bless you.